Nih. Nih. Ayo, keluar. Bablas, ha? Ya Allah, loh, direk. Selamat. Ya Allah, jabang bayi. Sulingane kok gak Pukul, pan.
Oke guys, kita cari merpati yang batuk cekik gitu ya. Nanti kita obati ya guys. Kita cari guys. Merpatinya guys. Oh, yang ini guys. Oke guys, kita tangkap ya guys. Nanti kita obati ya guys. Kena guys ya, kena guys. Ini merpati yang kik ya guys. Ini anaknya jet matic pian tua ya guys. Nah, nanti kita obati ya. Nah, itu ada lagi tuh, tapi itu gak kik terus itu juga anaknya jet matic. Kita kurungi dulu guys, ini guys. Nanti kita buktikan, kita obati ya guys. Nah, ini saya membuat tutorial. Selagi merpati saya ada yang sakit seperti ini, nanti kita obati ya guys. Bila merpati Anda mengalami seperti ini, pasti ada yang mengalami seperti ini. Semua penghobi merpati mengalami semua hal yang saya alami. Oke, nanti kita tunjukin obatnya ya guys. Kita tadi tahu lagi satu. Nah, ini merpatinya guys, tadi krok gitu. Kita harus jeli guys.
kabur guys. Nggak apa-apa guys ya. Ini juga guys, ini tadi gak kick tapi krek gitu, krek. Ini pian juga guys, piek tua guys. Efek daripada krek-krek itu makannya kurang guys. Nanti kalau makannya kurang kan tersendat jagung di tenggorokannya, jadi badannya nanti kurus. Nah, kalau tidak diobati nanti bisa kurus lama-lama mati guys. Ini guys, kenapa saya pakai ini sentolop biar gampang tangkepannya ya guys. Ini kalau siang sulit carinya, nggak bunyi biasanya gitu guys merpati guys. Oke. Ya guys, kita taruh sini dulu ya guys. Oke guys, kita nunggu nanti pagi ya. Ini masih petang keadaannya, jadi kita terang mengobatinya ya guys. Oke, kita potong dulu videonya, nanti pagi saya sambung lagi. Oke guys, kita lanjut tadi ya guys. Kita ngobati merpati yang batuk ya guys, yang tadi malam udah saya tangkap ya guys. Oke, ini sudah pagi. Oh, ini merpatinya guys. Ini merpati yang sehat-sehat ya guys, di luar semua ya guys. Oke, kemarin tak kasih jamu ya malam, terus kok masih ada yang batuk. Ini kita kasih lagi biar sehat ya guys. Udah keluar nih merpati saya nih tuh. Nanti kalau saya panggil dia datang sendiri guys. Kita ngobati merpati ini dulu ya guys. Merpatinya itu sehat ya, tapi masih ada batuknya gitu loh. Jadi perlu kita obati lagi. Kemarin tadi malam ini, yang video saya yang kemarin itu tak obati semuanya yang di luar. Kalau yang di dalam belum ya guys. Nanti saya buat video mengobati merpati yang di dalam bekupon semua ya. Mohon maklum guys, merpati saya ada yang di luar, yang di dalam ya guys, banyak sekali ya guys. Merpati saya ada guys tuh, cuma ada batuknya. Nah, ya, harus kita kasih lagi 2 pil ya. Kotorannya bagus guys, tidak sakit guys ya. Nah, itu kotorannya kelihatan bagus ya. Ini biak tua ya guys, anak jetmatic ya guys. Oke, kita obati ya guys, kita pakai tripod ya. Oke guys, kita tambani ya guys. Guys, jalannya ya guys. Aduh, pasangnya tak video terus. Iklan YouTube gue. Pasangnya tak video. Guys, matinya ya guys.
kelihatan ya guys, ini jamunya. Oke, kita kasih 2 pil ini ya guys, kita kasih 2 pil ya. Oke, lagi ya. Ini merpati ini sehat guys, cuma ada batuknya ya guys. Oke, setelah itu kita lepas. Ini merpati sehat karena batuk, kita obati lagi. Padahal kemarin malam sudah saya obati ya, saya kasih jamu biar sehat. Terus 3 hari atau berapa kok masih ada batuk, keluar batuk, kita obati. Kita kasih 2 lagi ya guys. Oke, kita lepas guys. Oh, sangat sehat sekali guys loh. Oke, kita ambil yang satu ya guys. Oke guys, ini yang satu guys. Oh, sehat kan? Cuma ada yang krok gitu. Ini sekarang nggak bunyi. Nah, tadi malam waktu saya tangkap, kita harus jeli dan waspada, mencari mana yang krok batuk, harus kita cari, kita tangkap, kita kasih obat lagi. Oke, kita kasih 2 ya guys. Nah, ini caranya begini ya. Jadi kalau misalnya kita kasih obat jamu ini buatan saya sendiri, 3 hari sampai 3 bulan kok ada yang batuk, kita kasih lagi yang batuk. Kalau yang enggak usah, sampai 6 bulan ya guys, baru dikasih 2 lagi. Supaya apa? Supaya merpati kita sehat terus sepanjang tahun ya guys. Oke, kita masukin jamunya ya. Oke. Oke. Oke, udah selesai ya guys. Coba kita lepas. Oh, keras kan? Oke, kita sekarang panggil yang lain guys, untuk kita kasih makan ya guys, sekalian ya guys. Merpatinya sehat, kalau dipanggil pasti datang. Kalau merpati sehat kita panggil datang semua guys. Kita tanggung jawab menjaga merpati yang banyak ini ya guys. Belum turun semua ini. Kalau turun semua loh, banyak sekali. Oh, guys, kita kasih lagi guys makanan guys. Ikan yang kemarin ya guys, sehat banget kan. Kemarin udah kita kasih pil ya.
Oke guys, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih dan salam pegur selalu ya guys. Semoga bermanfaat tutorial ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.